Mawka watapaq warakachkanchik, musuq watata chaskirichkanchik, llullu kawsayninchikkunawan. Conmemorando, homenajeando a nuestro gran taita, escritor andahuaylino José María Arguedas y a nuestro hermano